Vaid paari päeva pärast jaanilaupäeval on Arre Illenseeril sünnipäev. Õigemini oleks olnud. 15 aastat tagasi, 2004. aasta sügisel sai Eesti sõdurite patrullauto missioonil Iraagis tabamuse ja seda juhtinud vanemveebel Arre Illenseer hukkus. Sellised lugusid on kahjuks rohkem. Mõned mehed on saanud haavata, mõned pered on kaotanud oma isa, venna või poja. Sõdur on natukese sarnane politseiniku või päästjaga. Ta on ka riigikaitsel, aga mõnes mõttes sõdur on midagi enamat. Sest et sõdur paneb selles töös panti oma tervise ja elu ka kõige otseses mõttes. Kui rahuajal me seda eriti ei näe ja ütleme, et need on tühipaljad sõnad, siis rahvusvahelistel sõjalistel operatsioonidel Eesti sõdur on tõestanud, et kui ta täidab riigi ülesannet, siis sõltumata sellest ohust ja just toimunud kaotustest, nad jätkavad ülesande täitmist, isegi kui selle hinnaks on tema elu. Arre Illenseer oli üks neist, kes jättis lahinguväljal oma elu. Kui Arret enam oma tütre Karoliini jaoks ei olnud, panid Karoliini haridustee toetamiseks oma õla alla Arre sõbrad. Nii sündis Karoliin Illenseeri fond, kes täna aitab paljusid sarnasesse olukorda sattunud peresid ja lapsi. Neid, kelle ema või isa on otsustanud oma riiki teenida kas või oma elu hinnaga. Mina olen 2006. aastal teeninud Iraagis, kus ma olin väekaitseohvitser ühes brigaadistaabis ja minu ülesandeks oli peamiselt hinnata ja arendada erinevaid kindlustatud objekte ja punkte, nii neid, kus sõdisid meie sõdurid või teenisid, neid punkte, kus olid meie liitlaste sõdurid, aga ka Iraagi jõustruktuurid. Siiani oleme me tegelenud välisoperatsioonidega, täitnud liitlaskohustusi ja aidanud teisi inimesi. Aga tegelikult need samad sõdurid, kes on käinud seal, on need, kes hakkavad esmajoones kaitsma Eesti riiki, kui seda vaja läheb. Sealt tulevad kõik need oskused, kõik need hoiakud ja teadmised. Minu meelest on need inimesed ikkagi ühiskonnas esile tõstmist väärt.